Үтө күнүнен убастабаллаах аагааччы мен атым Осипова Олеся Анатольевна. Бүгүн мин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын Якутянки войны диэн хомуурунньугу. Кини 2 чаастан турар. Бу хомуурунньукка Саха Республикатын районуттан Сериге барбыт дьахталлар киирбиттэр. Онтон 2 чааһыгар кинилэр ахтыылара, хаһыаттан вырыскалар киирбиттэрэ. Бу сери кэмигэр биһиги оройуоммутуттан 3 хорсун хоодуот ийэлэр Сериге барбыттара. Ол курдук билиһиннэриэхпин баҕарабын Колесова Евдокия Павловна. Кини 2 модут нэһилиэгиттэн төрүттээх. Тыһынча 904 сыллаахха Сериге ананан барбыта. Кини Трудовой Кыһыл Знамя ордена нан наҕараадабаммыта, уонна нам осколатыгар кэлэн үлэлээбитэ. Монастырёва Татьяна Матвеевна. Тыһынча 904 сыллаахха Ленинградскай театральный училищеҕа үөрэнэ киирэн баран, Ленинград блокадатыгар сүрүн оруобун кылаадын киллэрбитэ. Ол сылдьан тыһынча 904 2 сыллаахха хорсуннук сери толоонугар охтубута. Едрохинская Татьяна Кондратьевна. Тыһынча 904 сыллаахха эмиэ Ленинградскай театральный училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол сылдьан кини активнай кыттыыны ылара. Тыһынча 904 2 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлэн оскуолаҕа үлэтин салҕаабыта. Уонна этиэм этэ бу улуу кыайы 7-15 сыла быйыл бэлиэтээри олоробут, онон күндү аагааччы. Бу маннык хомуурунньуктары биһиги умнуохтаахпыт, курук өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт. Болгомтоҕо тиһин баһыылалар.